Wilberforce Ongoma ahimbisibwe omuhwezi wa RDC ahabwa disiturikiti eya Rukungiri naagira ngu abakwatsirwe bange baikirize nibateekwa kugaruza sente ezi bashomankwire ekyarugiriireho okugwa kwa SACCO ya Nyakariro. Nyowe nomanya enkora yangye commercial officer nobu wakushutama musevinge musevinge naye aresire omutwaro gweye yora hariya nosiiba aha biya akaguru katiire akandi noyehereza advance omu sente zoona obwo mukaikura kwija omu office nobanja zingahi ogwo ngugu nigwo gwaziine ngu we nayeha advance. This woman akafikisinga wahurira ogwo akafikisinga akasente ke manager waija wakwatagana nogu mwayiha advance terimu magoba enzizi ziri aha this commitment fee. Kuba kutugira ngu sente ziinwe nanka tukugira ngu zigaruze. Ahabw'okuba ezi oine n'ez'oha? N'eza bituresi, eby'okugira ngu ka twije tureebe, ebyo titukubikora. Mukama wangye nambwenu naamuburiifinga nti mbwenu mukama wangye tindikwenda ngu nkore actions ezimwe otazimanyire na na kaabu naakimanya ngu ndi aha. Naagira nti mbwenu esente za Nyakariro abakaikuru n'abagurusi bariyo nibarira. Ku bakwija kuziihayo esente zikora ki? Rdc Ongumu araganiise okugumizamu na n'okucondooza aha bindi ebirikugambwa kuba byakozirwe maneja wa SACCO egi okuhitsya obu yaagwa. Kubahandiikira kutukubabanja akasaako. Ofiisi eyangye niyo eraabahandiikye kandi nkabasamoninga omu ofiisi yangye. Egyo niyo sitepu nk'okuza kubayambaho. Okurugiirira ahari ba memba, sente zaabo zikabuzabuzibwa maneja kandi na hati tibarikumanya yaaba barizitunga ninga baakoreire kamena. Kwonka ariyo naahakana ngu ezi esente zinfure timbuzika gye 22,000 ngu hati ni 2,650,000 ati ku araaziize zita so mbwenu ogwo omuntu nyowe ninza kumubatwarira. Tukora gye okutandika kare tukaba nitutamu esente kandi abantu baija baguzamu esente kwonka na bwanyima ku baaherize baatuheereza maneja ogwo ou baaheza kukwata ezi shaaha yaija yaakora kisigazi kishuma kyonyine yaasharamu kuteera ahansi banka yaitu. John Bosco Agaba, maneja okwatsirwe ayehurizeho kwonka byaba ebya busha. Ya figure erikwingana 21,708,605 That was the figure only in figure, was the amount only in figures not in cash with a savings balance of 24 million 708,605 That was in figure. Amakuru aga gashakwa Dan Basibye. Manager, Wangye ngu nomanya Caroline, you can call Caroline and.